Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Andito ka ngayon sa Ima Vlog. At kung hindi ka pa nakasubscribe, just click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka sa upcoming videos ko. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nadia ko na rin Nadia kan di kurmatan Nadia kan di pelilalilang ki prinsesa amanah. Adi nang ko nadarling adi na nasudi ka raw panimbang aminumbo wada to magandugo na sampur na yan. Nadi yang unay di kukurmatan na di pelilalilang ko mga bula-bula alok siya na sampur na yan na mga laki niyan. Sa nagariya maragung sa katina titang kay ni budina sa sudi ka edna mi atabu na dito tabu dia so suara ko. Apa nimbang ko na minumbu ada to amaganduga ko ranaw na gusto ragat at tumitelo migisya ko patapi agadilan. Nasi masampurna sangkana namatay de ay dula ada salakaw ke imama marinta. Adi nang ko na keso ikukulangan yan na so kapapangilitan yan ako nilang nasang ko ano suara ko. Nati kuro na mga raga na maangudo sa tetang kay ni Ubinja sa Sudisya. Wassalam.
ito naona pagilaba awide kaleyo ang malunot sa nagri marunggong nasarapang kamasa o di arulingaya sa babasata mo ipugayaw na yunan napang gulawang agunian o nanaoni iwanan ang malaw kesiyang sa nagri marugong kayamana ranungkun o prinsesa derling iniwendo kawanain nang walaw lotian sa nagri marugong pamandi maparong kagiyami nilaton nay dupere sesema o pamili mangutaray o kagiyami nilabang prinsesa deraling ngao lalagoy nendewa nama bulayo werangan ko magilang ng kong naon siguro naman ngalolo pagiyeri bunande nakaposan na sarano na purisarang puno nasa kano pamananan o palaya ditong anay prinsesa manag iinderalingaya nabeniyo kalipatin naramapapayag manamaakang pantay Saudi Arabia sedepan ninawalungan anaay dinian nakalipatan mabensay niya nagri yung marugong ibunan ako ang budin
tamainan sa umpongan nami ayala denurolai deya saguna na watanan na berantanan anakelang di lumabi na sa dendura pangilama de marigo kaman na nami ang nami ang adingan sa nagapakaterang ako may di na pinagdi lapasin bumay na naraguso ka panganganon ikapamanisi ay sa kupanay anamana ng gulubo kulado ayaw nandito ay no si kabesaran na panalamatan ya sobrang sirmain sana geri utang kelau nagusi matampa ibise akabu di mundu bui namangano nakerari kain kang komadung beadi dalan kenapa nalamata ko pa naladi bigay ko maino se palatino mananaka inunya tanah dalam kau beadilo maliwang agela di sarenuang na isakana na yang anakon siya ko minunggo ko puna piyagpa ako nakalimudin nagusia buhay mengasih adi ko sialanan na na piyagpa kabenda mo dubuin alam busan ako sama palawata demana maguyo deren ako de tanung umaran dengan uraya berdingan nagusika dia ni sala dili di bakasan nagusia saramayon nanarit pakabiyemben
perarang kono mga hundu buyaya kakalo begitu mana ani besoto mata likud na adina makasar sami sabu pakai ginawa na besutu matang kiri adi makate yulin sabu pakai kanugun panibang menumba wai kakak sarasara awadiri di ko pengandau gatomita ya lau mi geise ako patapi agudila nakanakang pundoronan anak ko maratu mana no pembegaw begubilang ang sarap ya getawa pia kande demange ina demaka tetana tetai demagbi aidulake ayade damia tabu lelangai nanasoeng ya tian taman sana ulake nakagi dia iduna kolemitake nakalile muranon sanggopanake ay say mantau nalanatakano budan nang wanatanggungan sana ulake makakagi mianakku pei buritaken kagieng genata kader bakader napalalake bakader napunalani somawatana salindie yaran deraget sana ulake kenapa apa mana di maparosa na ulake nadi kadena penguragis kai dulakene pembangula dena kakasako pagena ayoto inau panamangko sana ulakai nabentaka salaga kai dulakai anu nakan tamira ingediu atian di mana ya naya dinamia tabu bila kedaun siran la kedaun kanu kaya dinamia tabu sana
Nanala kedeun rakano la kedeun saya pe Nainu kadiri dau ido kolemi takane Tumuai sibura kadina kolemi takane Sading kadina perata idulakane Narata ginawang kau panimbang minum Atiam de mana ya naya dinamia taboy Lakadeo nerekano sana ulakay Nalakadeo na saya pa na saya na ulakay Nabemaranti asinter sana ulakin Kuwaan sugita paso sa komuna alungan Kapanalanan na kentabira ingdiyo Kunainu kalami-lami sana ulakin Nakasokini na yoni anamini pagumanumpe So kadiru bekasing nanay no kadiri doy Ay di sana ulakan ako lamitakin Nakaotoy sa dunia sana ulakan Nama bunga ada pakendin sana ulakan Tambira inge dia ini sana ulakan Pakaun di pagayon kulumi taken Nana oping ka sa Facebook sana ulakan Karona ka pangilang tamanaran una kay Panimbang aminong bunan nare kunerapato Idilanan na sana una kay Anay pundi dua kanun lamang udupipiliin Inaso kadere rapatora pageri ginaway Nawai maragan ay dumanga mimbera Manalamatan ang kanala di gula ka kumanda Nana mga ondebuy sana ulakun di ko panalog na aredi sa tini Kararano na koro nakatatawa miya lang Kapapeng abubumbur lalaguin indiwe Sa pamayubi karay noon
kademan ku bentanian detanong marande hari de topintades katana monde we sema tampai dise nari kabesaran ieu idulanan sok kapangangan narekan ako madimbeum si dia setenin ageri ginawa manuna ke kalimoden ieu nana so dirage mi pendua-dua pemananan beteng ramin berung pemana di maparung kapusan sarina arek ore sarang kunon apa pengabu bember dari denen dewan maladong kaden salade nang kadini mapamikir kita kang ginawa naurin ibu na kuningan aduh gerapuna kenin sana oli ginawa yang ko di na sadar mi kang ginawa rendenan tanian pasinggu mana aner sampai di utodin mangaraga kuing merendenan tanian tomo ai segerta betadina keling kagem dina keling kagem kita busok ratau ngapin beyung atang aya masuk ayan jaga pemana ginawe tomo ai segera kadin kita busok ratau ngaragu salamin hanya buri dosa mangaraga ko awengen tapi ako pengampong iruna kiula-ula ayat tanggap po penin mangaraga ko engen kira si salamin manaya sa tigie au panimbeng aminumbe agie dia nangka tomilim busoranun pagenu kana sobimbe obedi madiang yakinu pandungan mati iden siari giden akan diragu saso iden sina di tamarau kenapa nalaning tamiraing diren dunia nalilinganya paning bengaminum pagi di tamalim ako lala patili ko buyanan ikan ko kayang bulan
paguna tadi anak tanggapin benayaw sa digere ang koto adi benar ya karo gunian may kamatuidin benayaw sa insinir iraga sa soiden nyakala sa site meka teman-teman ategulani adin tanakana paramir pageriya karabo kayo kabutilian alakaw lamalag tutulan di na maalaw pamayong ibento kaibet ako marandeg na mga mimbiru sarog-iribu na ako alitan to kilaboy dalilaw ngangang ko sorano na nasisandeg nangawala undebe sogiguna katanya Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nadia ko na rin Nadia kan dipilih lang nadi kukurumata kay Princess Ima. Aso ko na so pamilya mangutara, adi na so anunan. Adi ko mindudu na di ko mi pendereno na so Princess Ima pamilya mangutara. Ikukulangan yang ko na so pangingidit. Adia mata edana nati kuruna Princess Ima pamilya mangutara tetang kayu ngabun na sa sulisa edna mi atabuna tetagu masuragaw. Panimbang kami numbo ada tu amagan dua kuranaw nagusuragat atau mitelo migisa ko patapi agadilan sa katin at tetang kang kabun sa sudisa wassalam. Di perisi si makakagi di dewe
baka mo karalengkong bitaw ngang ko adiri deinen dewana siguro na mga raga ko betano pagilide kano keimalang minum diyari narina unay beli dalilang ko tadi prinsesi mang pamili mangutara so embenayakan langwan apa kana rinarinaw ko paman nakagagawi ng mga bulayo o ba init ang kapag o ba inumiyaki lang o ang anisunurang nakabunabun nakapikir tarong mga lalang pelilang ako lang wana tunganay niya kang bela-belang kakagiyain danande kagiyain danande nakakabumberau lalat kilidain aku na mga raga sa mga muda kaino ay maragin kagiyiraw ako na dindindiragana kaparibu na rakan mga bahay na manakan na inokadiri daw kababiang betuman rinibu na ko niya nasa didina sinukuran na inokadiri daw kamakabutada mayaw panamana kenoto adini anano gunim imi kang ginawa kami araw ko niyan naribunan ako niyan o di na sinukuruin umubuwi ni sampah ya maribun kamaribun ini kang ginawa nagugubang puro kasawig pemanai dubetalang ada kagiya amiyang anu ni kasasa geduranun dikuwiri bonang kong hidup prinsesi mang pamili mangutarang akan ditantuk ibulu orinari kodalakum o kagiya amiyang anu salam rekano sa begitu